Yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Keupeue tapeulaku nyoe? Karena peurintah. Dasar agama karena dakwah, meunyoe hana dakwah hana lé agama. Peurintah Allah keu ureuëng nyang hana teurimong dakwah Rasulillah, baru neupeutreun ayat lé Allah Taala, neuyue peujak deungon keukerasan. Awal deungon keulembutan, deungon cacian makian, keusakitan siap neurasakan, nyang ata nyan hana pernah tarasa lé geutanyoe. Dudoe teungku, baru treun peurintah. Watée Nabi ka u Madinah, kafé mantong brat that dikarat untuk ineuk hapus nyang ka lheueh neudakwah lé Rasulullah, baru neupeugét prang. Na prang rayeuk, na prang ubeut, na prang uroe-uroe malam, sampai deungon uroe nyoe, sampai deungon minét nyoe, sampai deungon detik nyoe. Agama mesti berjalan walaupun darah, harta, nyawa yang perlu dipersembahkan. Hanjeuet gadôh teungku prang lam donya nyoe. Prang ngon kafé maksud. Meunyoe ureuëng Palestina hana geutem muprang, ureuëng Suriah hana geutem muprang lé, nyan payah mita prang bak laén. Wajéb. Wajahidu, deungon geuulang-ulang ayat lé Allah. Geuyue peugét peupeurangan, geuyue beujihad lé Allah Taala sebagai bentuk rasa tanggung jawab, tanggung jawab pribadi, tanggung jawab moral, tanggung jawab agama kepada geutanyoe, geuyue peuna prang paleng kureueng sithon sigoe ngon kafé harbi. Alhamdulillah. Jihad fisabilillah nyan uroe nyoe neulakukan lé saudara geutanyoe di Suriah, neulakukan oleh saudara geutanyoe di Palestin. Ureuëng nyan neudong pada posisi fardu kifayah. Gara-gara awaknyan item muprang, geutanyoe inoe icok seumantok, glah uroe kiamat ingat. Meunyoe na roh tanyoe dalam dukungan. Teutapi tadukong toh, geutanyoe han tatem peujak di ateueh maksud tujuan jihad dengan cara yang lain, maka buet nyoe teungku sia-sia. Allah Taala ka lheueh neupeugah, nyan ayat nyan teungku menjadi landasan pola pikir geutanyoe para manusia nyang neubri hak iman lé Allah, nyang neubri hak Islam. Islam, ureuëng Islam, ureuëng beriman, leubeh-leubeh umat Nabi Muhammad, mesti mengambil segala urusan nyang na kepentingan agama, untuk kepentingan agama wajib hadir dan kita diperintahkan mesti berkorban. Kon sekedar korban harta, engku korban perasaan, korban nyawa, nyan harga untuk mendapatkan ridha Allah. Pakon meunan, Nabi, ya? Hai boh pakon meunan, tanyoe ureuëng jak beuet, nek-nek tanyoe na geuseumeubeuet, tanyoe uroe nyoe mantong tadeungoe-deungoe beuet. Lheueh tameuratéb, dum nyang ék tameuratéb, tapaksa-paksa droe beu ék tamudeb deungon kalimat ratéb. Syahadah, risalah, syariat, beu udeb dalam udeb geutanyoe, bék udeb bak peugah, tapi udeb deungon segala aspek kehidupan geutanyoe. Lheueh tameuratéb kan geuyue kheun. Ha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Bi rahmatillahi wa karami. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ladôm ureuëng ata nyan hana geutanyoe kheun. Meunyoe bak seumayang-seumayang jamaah di masjid, di meunasah ataupun bak teumpat laén, meunyoe ureuëng na geukheun, ka geupadai ngon kheun teungku imum. Meunyoe tayue kheun bak awak nyoe sigoe seupôt, nyoe kheun lé. Bék ilée tapeugah taneuk amalkan, takheun hana tadeungoe. Ilahi anta maksudi, ya Allah, droen tujuan lôn. Nyang bék reugoe teubiet lam ujeuen. Beuna keusimpulan tawoe inoe. Lôn pribadi ataupun geutanyoe banmandum sama teumalam nyoe. Tanteung pangkat teuh. Droeneuh ureuëng meuiman, lôn peugah droe meuiman. Droeneuh Islam, lôn Islam. Droeneuh jak keunoe neujak peurayeuk uroe lahé Nabi, lôn dari Jeunieb kulingkeue gunong kujak keunoe. Nyang bék na peugah hék droeneuh. Ka teuntée jra lôn lam kawan. Titrok lam gunong Tran nyan na meujeuet kupinah, kupinah. Hana kuteungoh pinah. Ho tangieng bak sawét sabe-sabe. Paneuk pikeran teutrok keunan. Gunong Tran nyan, biasa baroe nan, meunyoe ék lôn mé lôn lakée mé moto keudroe. Daripada lôn duek lôn timbah. Pakon, kunan teuntok mawöt. Hangeut teuh. Treb makna jih. Tapi tanyoe tapeugah, "Ilahi anta maksudi," ya Allah, droen tujuan lôn. Nyang meunan udeb geutanyoe, bék rateb gob, rateb tanyoe. Rateb tanyoe uroe-uroe malam. Buet tan lagée rateb. Tapeungeut Allah nyan. Tapeungeut malaikat, peungeut droe keudroe. Ureuëng nyang meurateb teuntée saja, peue tujuan geukheun la ilaha illallah. Mengucap la ilaha illallah mudah. Memaknai makna itu dalam kehidupan kita sehari-hari, itu yang sangat susah dan sangat payah. Meuhai that kalimat nyan, Nabi Musa jameun neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neubri keu lôn saboh amalan, neubri keu lôn saboh bacaan, neubri keu lôn, ya Allah Taala, saboh zikir. Nyang zikir nyang neubri keu lôn nyan nyang hana pernah neujok keu ureuëng laén. Lôn lakée, ya Allah, lôn lakée seucara pribadi beukhusus neubri keu lôn." Beudôh neupeutreun lé Allah Taala nyang geulakée lé Nabi Musa. Meunyoe nyan kalakée Musa, nyang kalakée nyang leubeh gét banyak, hana. Nyang paleng gét Musa, kun, bacalah dengan lidah, dengan hati, dengan darah, dengan nyawa, dalam kehidupan, dalam perjalanan, dalam istirahat gata, bacalah lé gata, "La ilaha illallah." Neutanyong lé Nabi Musa, "Hana nyang laén, ya Allah?" "Hana." "Meunyoe nyan, ya Allah, ada awak laén pih nyang ikot. Nabi-nabi laén, rasul-rasul laén kan nyan lé neukheun. Nyoe neubri keu lôn, ya Allah, nyang hana geukheun lé ureuëng nyan." "Musa, meunyoe droe keuh ka kalakée, lôn jok. Beutateupeue lé gata, hana nyang leubeh meuhai, hana nyang leubeh lagak, dan hana sapeue na, Musa, meunyoe hana nyan." "Peue teuma nyan, ya Allah?" "Nyan ka takupeugah lagée nyoe, la ilaha illallah." Lhée goe neutanyong lé Nabi Musa, teutap Allah neupeugah neuyue kheun la ilaha illallah. Hana jadeh na langét, hana jadeh na bumoe. Hana sapeue na, Musa. Kah hana geuh. Meusidroe that. Meunyoe hana nyan. Pakon lagèe nyan? Hai karena la ilaha illallah, hana laén Tuhan kecuali Allah. Berarti makna jih peue? Hana kecuali nyang mupuek ata nyang geupeuna lé Allah. Hana bak babah tanyoe, meunyo geupeuna lé Allah na, na. Tapeugah hana lé geutanyoe, na bak Allah, na. Tapeugah na bak geutanyoe, geupeuhana lé Allah, hana. Meunyo tateujadi lillahi rabba, lheueh tameuiman. Meunyo hana taucab nyan, hana raditu billahi rabba. Islam hana dalam kehidupan. Muhammad hana pernah hadir dalam keyakinan. Al-Quran tidak akan pernah menjadi ikutan. Ka'bah hana akan pernah hadir dalam geutanyoe talakukan sembahan. Walil mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Meunyoe ka tameuiman ngon Allah, ngon Nabi Muhammad, ka lheueh tapeugah, "Raditu billahi rabba," ridha droeneuh ya Allah, lôn ridha droeneuh Tuhan lôn. Jadi, bèk jak ureueng-ureueng droe ureueng. Raditu billahi rabba. Aku ridha Allah Rabbku. Hana Tuhan nyang kon Allah. Meunyoe tanyan ka lheueh takheun ka tatu'oh, kon tu'oh-tu'oh tok. Peugah tu'oh, tatu'oh peugah, hana tatu'oh peubuet, hana si. Sabab nyang geukheun deungon iman, keuyakinan, nyang geukheun deungon Islam, amalan. Amal deungon yakin, han akan meusapat, hana akan keujadian, meunyoe hana ileumèe peundidikan, hana ileumèe peungeutahuan. Meunyoe ka tameuiman, Teungku, hana ceurita meupaké lé keunoe. Ubena ureueng mukmin inong agam nyan cara geutanyoe, lagèe cara saboh ma, saboh yah, saboh dara. Dalam ikrar geutanyoe geupeugah ata nyan. Mukminin, ureueng agam nyang meuiman, ureueng inong nyang meuiman, ya Allah, pat mantong awaknyan nyang cara lôn. Ka. Tawoe bak bunoe. Ilahi anta maksudi, ya Allah, droe tujuan lôn. Tameuudép lam donya nyoe, tanyoe uroe nyoe keupeue? Lam ujeuen malam nyoe tateubiet, tajak duek lam ujeuen bulut teuk. Dari thon tajak sampoe ngon tawoe andré. Pakon tameutem-tem maksudi? Droeneuh tujuan lôn. Peue teuma makna maksud? Kiban makna droeneuh tujuan lôn. Meunyoe tanyong lé ureueng, peue teuma maksud kah, kapeugah Allah maksud gata, peue teuma maksud droe. Nyang ka maksud nyan peue? Artinya, ilahi anta maksudi, kita tidak akan pernah mau melakukan apapun, kita tidak akan pernah meninggalkan apapun kecuali tapeubuet ngon takeubah ata mandua macam nyan na dalam perencanaan Allah. Ata nyang neupeugah lé Allah, ata nyang neuyue lé Allah, ata nyang neutham lé Allah. Artinya, han tapeubuet meunyoe gadôh tujuan. Meunyoe Allah han geutueng lé geutanyoe, adak beurangkapeue buet, han tapeubuet. Ya geutanyoe han lé meurumpok ngon Allah. Gadôh Allah dalam kehidupan. Wa ridhaka matlubi, ya Allah, lôn peuduek lam donya nyoe, ya Allah, kupreh ridha Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, peubuet gata taduek lam donya nyan meunyoe geutanyong lé Allah, lôn preh ridha Droeneuh, ya Allah. Keupeue keu ridha lôn, meunyoe Droeneuh hana neuridha keu lôn, ya Allah, hana sapeue na bak lôn nyoe, ya Allah. Wa ridhaka matlubi. Ridha Droeneuh nyang lôn preh. Adak sakét makét, gasien papa, hina, dina, lôn tinggai dalam donya nyoe, ya Allah, lôn teurimong. Nyang peunteng Droeneuh, ya Allah, beuneuridha keu lôn. Allahumma inni as'aluka ridhaka. Ya Allah, uroe malam lôn lakée ridha Droeneuh. Inni nas'aluka. nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Lôn meulindong bak Droe, ya Allah, daripada ganasnya api neraka. Neupeugah lé Allah, "Lôn kuridha keu gata, hai manusia, lôn ridha keu gata, hai hamba. Tapi hana mangat-mangat lôn meurumpok ridha nyan, na syarat." Ilôn, ya Allah, barangkapeue syarat neupeugét, nyang peunteng, meunyo hana ridha nyan, meunyo hana ridha Droe, han kuteubiet lam donya nyoe, ya Allah. Han ék lôn jak kheun azeub di dalam alam barzakh, leubeh-leubeh teungoh bak uroe kiamat. Watée deuh tatanyong geukheun lé Allah Taala, meunyo deuh tadeungoe na neujaweueb lé Allah, "Buka jeuet, kubi ridha lôn keu kah, tapi kah susah lam donya jeuet." Ya Allah, barangkaban susah, meunyo neumeurumpok ridha, kuteurimong, ya Allah. Kah gasien lam donya jeuet, beugasien that-that, ya Allah. Adak hana peue kupajoh, ya Allah, nyang peunteng lôn kurumpok ridha Droe. Meunyo nyan nyang maksud geutanyoe, dudoe geuyue kheun, "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Tanyoe bék tameulakée bak Allah nyang galak geutanyoe. Geuyue meulakée nyang bak nyang galak Allah beugeubri keu geutanyoe. "A'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang Droeneuh galak. Meunyo ata galak lôn adak hana neujok, hana peue, ya Allah. Han ék lôn jaga, han ék lôn peutimang. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Walaupun lôn hana galak lôn, meunyo ka neubri lé Droeneuh, ya Allah, beuh hana galak peukutueng. "A'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Dan saboh teuk lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah. Meunyo ka neujok ata nyang galak Droeneuh di ateueh peumintaan lôn, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah. Neubri keu lôn ata nyang neugalak nyan, beuneupeujeuet, ya Allah, ngon na beunda nyan, ngon na ata nyan bak lôn, lôn beuleubeh lôn turi Droeneuh. "A'tini mahabbataka," neubi keu Droeneuh nyang cinta lôn keupada Droeneuh, neujok keu lôn nyang neugalak lé Droeneuh keu lôn, "wa ma'rifatak," dan neubri, ya Allah, ngon sabab na ata nyan lôn beuleubeh lôn turi Droeneuh. Peue makna leubeh turi Allah? Kita lebih bisa menjalani ibadah, kita lebih berani meninggalkan yang namanya larangan Allah. Na ata nyan bak geutanyoe peue gohlom na? Meunyo gohlom na, neukarat peue bagah na. Kon teukarat that, Abi, ya, kiban bék teukarat, di Palestina ka muprang lom lam nyoe. Man pakon urusan awak Palestina muprang? Neupeugah lé Rasulullah, "La tadhhabid dunya." Hana gadôh donya nyoe, artinya kiamat hana jadeh trok. Meunyo teukeudi gohlom trok Al-Mahdi. Al-Mahdi nyan pat tinggai? Idéh di Palestina teungoh geudong imum. Ureuëng Palestina nyan, bék tapike lé geutanyoe ureuëng gampông tanyoe kon. Mana ureuëng peugah-peugah meugah Imam Mahdi nyan kana gagoe biah. Nyan pat geuteuma. Na teungoh geupula-pula bak miet bak pineung jih. Imam Mahdi tugaskan pula-pula bak pineung. "Huwa min ahli baiti," dia itu daripada anak keturunanku. Thon nan Imam Mahdi nyan nyang tatanyong, Mahdi nyan nan geuh nyan nyan. Mahdi nama gelar yang melekat dengan kehidupan geuh nyan, karena uroe malam geuh nyan geuajak ureuëng untuk meureumpok hidayah Allah. Mahdi, pemberi hidayah, artinya pendakwah, penegak syariat Allah. Man nan droe geuh Muhammad. Wa ismuhu ka ismi. Wa ismuhu ismi, Nabi peugah. Namanya sama dengan namaku. Nah, nang kerja bék latah-latah deh. Nah, nan Imam Mahdi, nan droe geuh nyan Muhammad. Ha, maksud teukeudi na ureuëng peugah, "Lôn Imam Mahdi." Toh KTP deh. Toh KTP, meunyo kah Imam Mahdi toh KTP keunan. Ijok toh KTP, ban takalon nan Muhammad Yakub, pokok. Ha, meunyo Muhammad Yakub, jok lham-lham jok pula bak sawét jok deh. Kon. La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis. pembebasan Baitul Maqdis, yakni pembebasan negeri para nabi, para anbiya, para syuhada, para Rasulullah, para anbiya, para rasul, para syuhada, para aulia-aulia Allah, yakni bumi Palestin, yuftah. Hana jadeh kiamat ilée, artinya tidak terjadinya syarat tidak terjadinya kiamat kubra. Nyang teuh kiamat kubra, kiamat biet-biet. Teubiet dajeue, nyan kiamat biet-biet. Untuk teubiet mata uroe rot barat, treb mantong. Artinya, lheueh nyoe ilée, bacut, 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 bacut. Tapi meunyo ka trok dajeue, nyan ka jadeh kiamat. Pajan teubiet dajeue, meusigoe ngon Imam Mahdi. Teubiet dajeue, teubiet Imam Mahdi. Dajeue ijak u timu, gobnyan teutap bak teumpat droe. Dan watée tangieng lé geutanyoe meuseu tabaca, tareunungkan, takaitkan masalah nyang teujadi peperangan hana habéh-habéh, Bu. Nyang peurtama i Palestina, nyang keudua i nanggroe Suriah. Suriah nyan nanggroe peue lé? Nanggroe Syam. Lhée boh nanggroe nyoe, nanggroe dasar, memang nyan nanggroe nyang Allah Taala bicarakan dalam Al-Quran. Lôn ulang bacut ata beuet malam baroe. Meunyoe na neudeungoe beuet malam baroe bak live, berarti nyoe ulangan. Ha, terima kasih yang ka berhadir melalui live saudara-saudara geutanyoe. Ha, lagée neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Untuk dalam dua boh minggu nyoe, seulama gohlom meuteuntée urusan nyoe. Na paket, hana paket, jak bôh. Peuék beurita Palestina, ngat hi geutanyoe na dukungan. Ha. Ubé jeuet tapeubuet. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Wattini wazzaitun, wa turi sinina wa hadzal baladil amin." Baru laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattin, wazzaitun. Demi pohon tin, kata Allah. Wazzaitun, demi pohon zaitun. Tanyoe hana bak zaitun inan bak geutanyoe. Tapi minyeuk zaitun na i Meukah-Meukah. Peue lé peunteng that bak tin ngon bak zaitun sampai geujak peugah lam Quran tadi. Maksud bak tin ngon bak zaitun nyan peue? Peue wajéb pula bak nyan, wajéb jaga, hanjeuet koh-koh. Peue hana jadeh geutanyoe ureuëng meuiman meuhana bak tin ngon bak zaitun? Kon nyan, kon nyan maksud. Kon. Neuseubut lé Allah, pohon tin ngon pohon zaitun salah sidroe daripada seukian banyak orang yang menterjemahkan daripada itu makna, yang menterjemahkan itu ayat di atas maksud yang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, di saat Nabi neubaca "Wattini wazzaitun", para sahabat bertanya, "Apa masalahnya, ya Rasul, dengan tin dan zaitun?" "Wa turi sinina." Ada apa dengan Tursina? "Wa hadzal baladil amin." Neupeugah lé Nabi, tin, maksudnya nanggroe Syam. Zaitun, maksudnya nanggroe Palestin. Tursina, bukit tempat bermunajat Nabi Allah Musa. "Wa kallamallahu Musa taklima", kejadiannya di atas bukit Tursina. Pat iduek bukit Tursina nyan, na nyang peugah kawasan Tursina nyan, bukit Tursina dalam wilayah nanggroe Mesir. Mesir nyan pat iduek, blah noe Mesir, nyoe Mesir, nyoe pageue perbatasan, rot noe Palestina, rot nan nanggroe Syam. Mulai lingka-lingkanya uroe nyoe na nanggroe Libanon dah dan lain sebagainya. "Wa hadzal baladil amin", maksud jih nanggroe Meukah. Geutanyoe syedara meutuwah, nyan masih daripada Yahudi. Yahudi nyan hana talu kecuali geupeutalu lé Allah. Ci kalon bak surat Isra. Bak surat Isra Allah Taala neupeugah, hana nyang pinah, tukang pinah Yahudi dalam donya nyoe keucuali kupinah laju. Trok raja jih, oh, taneuk jak. Na ureueng peugah-peugah, "Idroe ku meudoa beupanyang umu, ku ngajak keu teuntra Imam Mahdi." Ni ajak keu teuntra raja bagi. Sabab Imam Mahdi ngon raja meusigoe. Dia ureueng peugah na, hawa teu udeb nyoe na, nak meudeh beulagée geutanyoe nyoe, beulagée bak masa Rasulullah lom. Bak masa Rasulullah le that peue nyoe. Kok jai Abu bak masa Rasulullah, na Abu Bakar, na Abu Lahab. Geutanyoe sajan Abu teu. Bèk salah-salah peugah. Bak malam nyoe, sebagaimana nyang ka tapeugét pengumuman ka padum malam nyang ka u likot. Kepada ketua pemuda dan panitia, neubantu siat. Nyoe dalam dua lhèe malam nyoe ataupun dalam 3 minggu nyoe, lôn secara pribadi dan syedara-syedara tanyoe nyang laén, gurèe-gurèe tanyoe nyang laén, lôn ka lôn angkée untuk kali nyoe menjadi salah satu daripada penyuara ataupun yang mengajak masyarakat, khususnya masyarakat Aceh dan masyarakat Islam di mana pun berada, untuk memberikan donasi sebanyak-banyaknya. Nyoe malam nyoe bèk piléh-piléh keumica. Meunyoe teukeudi hana neumé péng rayeuk sajan, neujak woe lé acara nyoe neujak cok lôn preh. Padub tabi ya biya, padub nyang sesuai dengan kebutuhan. Artinya, nyoe lam padum uroe nyoe, na dengan TikTok. Artinya, na ureueng nyoe siat treuk jeuem-jeuem poh 12 ataupun poh 11.30, lôn gabong lom, gabong lom ngon ureueng nyoe. Dan rekan-rekan nyang laén. Nyang peureulèe nomor rekening, tajok nomor rekening. Artinya, dengan siapa pun boleh, hana meucéh ngon lôn. Tameudoa nyang tanyoe jok nyan beutrok. Meuseu Teungku trok ureueng Palestina keunoe lagèe neungieng-ngieng bak HP, nyan trok aneuk manyak Palestina keunoe. Neukalon nyoe pat dengan kejadian nyang nyata. Darah lé musoh Allah di ateueh rhueng dunia. Wahai umat Muhammad, hadirlah walaupun dalam doa. Dalam doa keu kamoe nyoe, aneuk manyak mirah-mirah, engkau aneuk miet tamat SD, aneuk miet gohlom tamat SD, BBO aneuk miet. Gadoh ma dalam kehidupan hari-hari. Memang hana ureueng lam donya nyoe hawa geujeuet keu aneuk yatim. Nyoe aneuk yatim nyang teudong di ateueh panggong. Hana meulumpoe wajéb dari lam kandungan mak, hana jiteupeue. Jih nyoe akan jeuet keu aneuk yatim dengan usia yang sangat tanggung hadir ke dunia. Nak meuteupeue droe jeuet keu aneuk yatim ubé nan cém, ubé sinyak tanyoe ya ubé nyoe. Nak meuteupeue ubé nan ka hadirkan. Ayah jih Yah aneuk miet geutanyoe. Malam nyoe kan awak nyoe dan ateueh panggong. Aneuk geutanyoe nyang teurimong seudeukah ala kadar. Malam nyoe bèk tangieng materi, tapi tangieng peduli dan han sép sithon sigoe. Jai that péng inoe lam sagoe nyoe. Nyoe ikot seumantok nyoe jai that péng deh. Uang yang sedikit, insya Allah cukup kalau sekedar mempertahankan kehidupan. Tapi uang seberapa banyak pun, sebanyak semiliar apa pun, ribuan miliar uang nyang na bak geutanyoe, meunyoe reuncana taneuk jak peubandeng keuhidupan, han sép. Péng 10 ribèe untuk tamudép, sép. Meunyoe reuncana taneuk jak peusabe udép, adak meuseureutoh juta ribèe sajan teuh. Siribèe juta péng sajan teuh. Nyan ka tamudép ngon nafsu. Iya, neutunggu. Nyoe khusus kupeugah haba malam nyoe, di cap seumantok. Nyang siap, ôn treuk lheueh acara nyoe taduek lam lasah siat, inan tadaftar. Keusoe biya putra pendaftaran. Lôn malam nyoe kulakèe bak ureueng droeneuh. Kon kucok kuak puwoe jeunieb, teutap tinggai inoe. Teukeudi mak, droeneuh na bak sawét na 30 bak i rumoh nyoe. Malam nyoe kulakèe keu lôn sibak nyang boh jih hana that le tadi. Kan mandum kulakèe, sibak mantong. Teukeudi lôn malam nyoe kujak u rumoh droeneuh. Teukeudi meuteungoh nyoe ka trok keunoe gompok. Meunyoe peureulée peurmohonan nyoe beutrok u rumoh, kujak u rumoh bak huma nyan. Kulakée keu lôn, neubi bak sawét sibak keu lôn. Hana jeuet seuôt, bah. Ya Allah, nyang hana bi neupeumaté keudeh mandum. Neubi peue han? Bi. Nyang kriet-kriet, ya Allah, neupeupapa tujoh boh keuturonan. Ngon itu, oh, kiban udeb meugasien lam donya nyoe. Bék até deuk gob nonton. Bingkeng that agoe biha, hana bingkeng. Wajar meunyoe meunoe tapeugah haba lam ujeuen ngon panas suasana beu. Sibak mantong neubi sibak saboh. Jai that KK inoe gampông cot sabantu nyoe. Arab mandum KK na bak sawét keu ka hana le, hana 10 hektar. Meusiteungoh hektar kadang na, ataupun saboh hektar. Sibak mantong neubi. Meunyoe na rumoh malam nyoe, nyang na inoe di Cot Seumantok nyoe, meunyoe na KK leubeh 120 boh KK di Cot Seumantok. Sibak sapo mantong. Na bak sawét malam nyoe 420 bak. Kasih. Sibak sapo mantong, 402 bak sawét droeneuh, nyang toh nyang neuneuk jok, neutanda. Neupeugah bak bak sawét nyang hana boh mantong. Bak sawét nyang dit boh, bék teuh le boh nyang na cok pulang pada tinggai. Nyan meunyoe ka neujok berarti hana cok lé pulang. Sibak mantong, teuma neutanda. Ataupun bék meunan jeuet cit. Sigoe neupanen sawét neubi saboh. Neukalon nyang cit mantong. Hana payah nyang 50 kilo, nyang 30 kilo. Nyang 10 kilo jeuet, 15 kilo jeuet. Neupeugah bak toke sawét, "Nyoe seudeukah lôn." Saboh mantong. Keupeue biya seudeukah nyan? Keupeue boh sawét nyan? Até buleuen eunteuk tapeutupat ngon ureuëng bloe boh sawét, padum kilo na boh sawét dalam buleuen nyoe untuk keumaslahatan umat. Nyang tujuan lôn dalam gampông Cot Seumantok nyoe beu-udeb Baitul Mal gampông. Meunyoe nyoe udeb teungku hana peue-peue tanyoe jeuet keu ureuëng gasien. Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim. Hana masalah tanyoe udeb lam donya nyoe sakét makét. Insya Allah nyan ngon boh sawét nyan bacut-bacut. Akhé tapeubeuet aneuk yatim nyang reuncana jak beuet. Akhé tapeusikula aneuk yatim nyang hana bajée sikula. Akhé tapeudap rumoh aneuk yatim nyang memang ka iéh lam rumoh tirek. Nyoe musém ujeuen. Neuci bayang, meunyoe nyang tirek nyan rumoh droeneuh. Lam rumoh droeneuh iéh, iéh teungoh malam. Ho tajak, teungku, na hana tan kabuet taklik. Watée tirek sagoe jih, taminah taéh sagoe jih, keuneuk peudap nyang hana ngon geupeudap. Lôn teungku, kon ka jrat, kon ka glak, teutapi hana kuteungoh kalon lé, sehingga tanyan roh kupeugah pat nyang kuduek, kareuna han ék lôn nonton lé. Barô siat ka han ék tanonton. Paki keu ureuëng nyang rasa. Kareuna neudeungoe-deungoe lé ureuëng droeneuh, walaupun keunoe babah rot nyoe, gohlom trok, kon hana trok, engkau hana soe tem urôh. Lôn ketua BMU pusat, ketua Barisan Muda Umat. Pergerakan nyang lôn pimpin selama 8 thon nyoe, jak beudah rumoh aneuk yatim piatu nyang hana rumoh, rumoh nyang ka hana layak lé pakai, trok bak tingkat lampôh-lampôh rumoh bèk tablok. Kareuna jih yatim, piatu, meuninggai mak, meuninggai abu, hana tanoh meuteumé. Lôn peusapat péng nan toh, lagèe kupeusapat péng malam nyoe. Oh, ka aneuk muda hana kajak gob, hana payah kutrok péng nyoe gampông juet, tanyoe meulimong juta. Ha, nyan péng sisa mulod ata kudeungoe bunoe ka jak jok keunan. Payah kubah-kubah seudeukah gob ka. Cok ka kukheun, kubah lom péng. Peugah na péng, sabe leubeh. Tameudoa beujai péng malam nyoe. Dan tapeugah pengumuman dari Cot Seumantok. Bak Mahrot Abdiyah, bak pengajian Maulid thon nyoe untuk infak kepada anak yatim, fakir miskin, para mujahidin nyang teungoh geupeuseulamat agama Allah, nyang teungoh geubela agama Allah di Palestina. Padub juta meureumpok péng malam nyoe di gampông tanyoe. Mari berlomba. Bah meuhai keudeh beuh, bah deuh keudeh. Ngat iseutôt lé awak laén, ngat geubeurlomba lé ureuëng laén. Meunyoe Cot Seumantok meureumpok péng kadang jai, gampông laén malam singoh teungku akan leubeh le. Kupeugah pengumuman malam teungoh. Malam teungoh acara di Meureubo. Insya Allah Taala di Meureubo Meulaboh, di Aceh Barat. Acara geupeugah acara rayeuk pih, lôn lapor seudeukah ureuëng droen malam nyoe. Padub seudeukah malam nyoe meurumpok di Cot Seumantok. Malam teungoh, watée lôn hue celeng i Cot idéh di Meureubo, lôn peugah beuklam meurumpok i Cot Seumantok seukian. Meunyoe reuncana peumalée gampông, boh jok duek nyang galak. Meunyoe reuncana aneuk peumalée gampông, ha, ngai jumpa lé ureuëng gampông, ngai jumpa lé awak laén gampông nyang kriet, ha, ci ju. Jok wari baya ju. Ha, droe ka aneuk dara, ha, meunyoe teukeudi peureulée na lakoe ukeue, jok beuleu nyan. Meunyoe hana, hana soe meukawen keunoe gampông tanyoe. Yo, i gob. Hai jeuet tamong intu barô keunoe. Yo, i keudeuk. Hai cupu tanyoe ureuëng kriet. Meunan si agam-agam. Bék papai talakée aneuk dara gob hai tem. Pakon, i cupu lakoe kriet. Bak beujai keudeh pakon teuma, peue kuat cok keu lôn. Nak meudeh péng nyang lôn peusapat malam nyoe nyang cocok teungku lôn puwoe uroe Hulmudi. Abon ka lheueh neujak keudeh uroe Hulmudi ka lheueh geujak, jinoe uroe nyoe ramé-ramé ka lheueh geujak. Nyan titangieng aneuk miet cem-cem di dayah nyan, aneuk yatim, aneuk miet hana po lé. Sayang dah. Hana po i, aku peugah droe namanya itu lé ujeuen balah hi yong yong. Mai kan taturi yah hana teuho tu. Kamoe wé-wé na dayah nyang paih ka awaknyan. Teutapi hana peue-peue, nyan awaknyan aneuk lôn. Ka lôn kheun nyan aneuk lôn, ubé mampu lôn peubuet, lôn peubuet, meuhai lé kupuwoe gampông nyan. Ha, hai meunyoe teukeudi hana lôn teupeue bi lé, hai lôn jak-jak lé, hai lôn wét-wét lé, peue lôn bi teuma lôn. Lôn puwoe lom bansa. Tameudoakan bèk na. Ha, sayang namanya nyan. Amanah Allah nyan, amanah Nabi Muhammad bak geutanyoe. Inoe pih na aneuk yatim tanyoe nam padum droe. Ha, tameudoa malam nyoe beujai meurumpok péng. Ka, tasambong ata thot. Ha, karena na aneuk yatim rata gampông, na aneuk yatim tanyoe na aset teungku. Takelola beugöt. Tajok bak jaroe nyang amanah. Malam nyoe untuk permulaan kada. Na meupadum-padum bak ilée dang-dang na laén. Nyang ata nyan tapeugöt keu modal untuk tabantu ureuëng gasien, tabantu aneuk yatim. Hana treb lé teungku mak meugang ikeue, mak meugang i Aceh, biet-biet teungku. Bagian bloe-bloe sie, sie leumo, sie keubeue. Nyan ngon boh sawét nyan kali nyoe tabloe sie mak meugang keu aneuk yatim. Padum droe aneuk yatim Cot Seumantok. Mandum mi tabloe sikilo sapo péng nyan tacok. Óh lheueh nyan bajée uroe raya. Bak ata nyan cit lom. Nyan meunyo lagée nyan cara tamudeb teungku ka merdeka gampông nyan.